Nunatsinni avammut nioqqutissiortut akiliinerusalertussanngorput. Royal Arctic Linemmi avammut nioqqutissanik assartuinermi akigititani 32 procentimik qaffattussanngorlugu ullumi nalunaaruteqarpoq. Pingasunngornermi februaarip aallartinnerani nutaarsiassiinitsinni pisarnitsitut nunatsinnit nunanit allanillu takusaqassaagut, aammattaaq Issittormiut unammiuarnerannit ilanngutassiaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Siullermilli allarluinnarmik sammisaqaqqaassaagut. Nuummi inissiat ilaanni Seerisvejimi marlunngornerup ullaavani ikuallattoqarneranut atatillugu arnaq toqungasoq nassaarineqarmat politiit toqutsisoqarsimatillugu misissuinertik aallartippaat. Angullu 35 missaanik ukiulik toqutsisimasutut ikuallatsitsisimasutullu pasineqarluni ippassaq tigusarineqarpoq. Pasineqartoq Nuup Eqqartuussivianut sassartinneqalerluni politiinit ingiorteqarluni ullup qeqqa qaangilaaraa iserpoq. Taanna toqutsisimasutut kiisalu ikuallatsitsisimasutut pasineqarluni sassartinneqarpoq. Pasineqartoq pisunut marlunnut pisuunnginnerarpoq. Inissiami ikuallattumi najugaqartoq arnaq 80-inik ukiulik toqungasoq ippassaq marlunngornermi ullaakkut nassaarineqarpoq. Tassungalu atatillugu angut 35 missaanik ukioqartoq ippassaq tigusarineqarluni. Pisup sakkortunera politiillu misissuinerat kiisalu ilaqutaasut eqqarsaatigalugit sassartitsineq ullumi nalunaaqutaq 12.39 matoqqasunngortinneqarpoq. Politiit inunnit Seerisvejimi pinerluffiusimasup eqqaani pasinartumik pissusilersuuteqartunik inunnik takunnissimasunik ikioqqupput. Pingaartumik inuit Blok U-p qanittuani najugallit nakkutilliissutinik Blok U-p tungaanut sammisunik assiliiveqarsinnaasut attaveqaqquneqarput. Aamma Kongevejimi Tuujummi Seerisvejimilu najugallit ataasinngornerup januaarip 30-ata aamma marlunngornerup januaarip 31-ata akornanni, tassa unnuap qeqqaniit marlunngornermi ullaakkut arfineq-pingasut akornanni naammattoorsimasaminnik maluginiaaqquneqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit 70 14 48-mut, tassa 70 14 48-mut sianernikkut attavigisinnaavatit. Maanna allarluinnarmut. Nunatsinni avammut nioqqutissiortut akiliinerusalertussanngorput. Royal Arctic Linemmi avammut nioqqutissanik assartuinermi akigititani 32 procentimik qaffattussanngorpaa. Assersuutigalugu containeri nalinginnaasoq Tyve Fodsi avammut nioqquteqarnermi nassiukkaanni maannakkut 9.237 koruuneqarpoq. Februaarilli aqqarnganiit nassiussinermi 12.192 koruunimut akitsussalluni. Qerisunuttaaq containeri aamma 32 procentimik qaffaateqarluni avammut assartornera februaarip aqqarnganiit 28.276 koruuneqalissaaq. Taamaalilluni assersuutigalugu aalisakkanik avammut nioqqutissiortut akiliinerusalissapput. Nunarsuaq tamakkerlugu akit qaffakkiartornerat ilutigalugu avammut nioqqutissat assartorneri akitsortussanngorlugit Royal Arctic Linep nalunaarutigaa. Royal Arctic Linep assartuinermi akigititaanik allannguisariaqalernermut atatillugu akit qaffasissusiisa aningaasartuutinik tunngaveqarnerusumik agguataarneqarnissaat sulissutigaarput. Taamaattumillu sullissinitsinni aningaasartuutiviusut misissorpagut, avammullu nioqqutit assartorneqarnerinut akigititat qaffanneqarnissaat toqqarparput, aningaasartuutiviusunut naapertuunnerulersillugit. Avammut nioqqutissat assartorneqarneri ukiuni arfineq-pingasungajanni qaffanneqarsimanngitsut RAL-ip nalunaarutigaa. Nunatsinnulli nunattalu iluani assartuinermi aningaasartuutit tamarmiusut taamaaginnassasut umiarsuaatileqatigiit aamma erseqqissaatigaat. Angut hashimik mikisunut poortorneqarsimasunik 100-nik iioraasimasoq Kangerlussuarmi ippassaq ualikkut tigusarineqartoq Sermitsiaq AG allappoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaata Bruno Brixip oqarnera naapertorlugu angut Sisimiunukariartortuuvoq. Taanna tigusarineqarpoq politiillu eqqartuussivimmi sassartitsiniarnerat pissutigalugu Nuummut ingerlatinneqarluni. Hashi 97,4 kilo 2021-mi arsaarinnissutigineqarpoq. Taanna ukiunut tallimanut sanilliullugu agguaqatigiissinneranit, tassa agguaqatigiissillugu hashimit 64 kilomit annerungaatsiartoq. Politiit 2021-mi ukiumoortumik naatsorsueqqissaarnerisa takutippaa. Ikiaroornartumik nunatsinnut anngiortumik eqqusseriaraluarlutik tigusarineqartut siorna 2022-mi pingasoriaammik amerlanerupput. Aasianni sisorartartunut ukiorpassuarni siuttuusimasoq sisorartartunillu taavaniittunik perortitsilluarsimasoq Hans Rafaelsen 69-inik ukioqarluni angerlarsimaffimmini ataasinngormat januaarip 30-ani toquvoq. Taama ilaqutai KNR-imut paasissutissiipput. Hans Rafaelsen kræftimik napparsimasoq siorna aggusti naalersoq paasitinneqartoq ilaqutai nassuiaapput. Katsorsarneqarsinnaannginneralu paasineqareersorlu timersortartorpassuarnit peqataaffigineqartumit illoqarfinni tallimani siorna novembarimi katersuiniunneqarpoq. Hans Rafaelsen ukiorpassuarni Aasianni sisorartartut peqatigiiffiat ASP eqqaaneqartillugu avaqqukkuminaattarsimavoq. Ukiummi 50-it missaanni peqatigiiffimmi tassani suleqataavoq, taakku iluanni ukiorpassuit siulittaasutut atuuffeqarluni. Belgiap illoqarfiisa pingaarnersaani Bruxellesimi isumaginninnermut suliaqartut atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat pillugu akerliussutsimik takutitseqqammerput. Siullertut taanna takusaqarfigissallutigu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Inuit 10.000-it sinnerlugit Bruxellesip qeqqani akerliussutsimik takutitsisut assini ukunani takuneqarsinnaapput. Taakkuami isumaginninnerup iluani suliffeqarfinnit sulisut atugaasa pitsanngorsarneqarnissaat aningaasarsiaqarnerulernissaallu piumasaraat ingammik coronavirusip nalaani eqqugaanerisa kingunerisaannik. The message is that we want more nurses and Oqariartuut tassaavoq peqqissaasunik amerlanerusunik piumasaqaratta. Peqqissaasullu suliaat pilerinarsarneqarnissaat kissaatigaarput. Inuusuttut amerlanerusut peqqissaasunngorniarusunnissaat siunertaralugu. Naalakkersuisut ajornartorsiutaasunut paasinnikkaluarlutik aalajangersimasumik suli pilersaarusiunngitsut nutaarsiassaqartitsivik AP taama allappoq. Peqatigiiffimmi ilungersuutigisamik ingerlatsisut sulisartullu napparsimavinni utoqqaat angerlarsimaffiinilu atorfinitsitsisoqarnissaa piumasaraat taassuma saniatigut aningaasarsiat qaffanneqarnissaat piumasaralugu inuusuttummi ilinniagaqartut isumaginnittoqarfimmi sulilernissaat pilerinarsarusuppaat. Because now it's really hard to have a Pissutigalugu isumaginninnerup iluani suliaqartuunerup saniatigut aalajaatsumik ilaqutariiulluni inuuneqarnissaq angujuminaatsorujussuugami. Taamaammat naalakkersuisoqarfiup peqqissaasunik sulisoqarniarnermi nutaaliornerunissaa timitaliinerunissaalu kissaatigaarput. Marmorimik inuusaliaq una aatsaat siullerpaamik Italiami nassaarineqartoq nutaarsiassaqartitsivik AP allaaserisaqarpoq. Taannami Romami eqqakkat aqqutaani ilaartuisoqarluni suliaqartoqarnerani nalaatsornerinnakkut sapaatip akunnera kingulleq nassaarineqarpoq. Aatsaalli nassaarineqaraluartoq ukiut 2000-it missaanni pisoqaassuseqassangatinneqarpoq. Inuusaliaq Romamiut oqaluttuatoqaaneersumit sapiitsuliortutut Herkulesitut ilusilersugaasoq pisortat naatsiiviani itsarsuarnitsani misissuisartut sumiiffianni Appia Anticami nassaarineqarpoq. Naak taamaattunik nassaarneq Romami nalinginnaagaluartoq imermik nukissiuutinillu pilersuinikkut ingerlatsisut sulisuisa errortuutikkut ruujoriinnik iluarsaassinerminni meterinik qulinik ititigisumi assaareerlutik nassaarivaat. Inuusaliaq Kæsarit nalaanninngaanneersimassasoq itsarnisarsiuut maannamut nalilerpaat. Issittormiut unammiuaarneranni inuit pinnguaataannik, tassa Arctic Sportsimi, nunatsinniit peqataasut takutitsilluartut nunanut allanut sungiusaasup Kim Rosingip tulluusimaarutigai. Inuusuttullumi peqataanertik nuannareqaat. Open female, please come on over here. Open female. Inuit pinnguaataani Arctic Sportsimi maannamut angusarineqartut nunanut allanut sungiusaasup Kim Rosingip iluarisimaarpai. Massakkut angusagutta ajunngitsorujussuupput. Aamma ippassaq unamminerit aamma oqarsinnaavoq tupaallatsisilaartut kalaallit. Niviarsiaqqani nukarlerni, imaluunniit juniorini, Randi, 42-mi pissartanngorpoq. 13-inimmi ukiulik Ikerasammeersoq Randi Zeeb Sigurdsen isikkat marluk tukeriutigalugit, tassa two foot high kickimi kalaallini arnani siullerpaalluni kuultinnappoq. Tamannalu ilimagisimanngikkaluarpaa nuannaarutigeqaali. Nuanneq, misigillunga assori nuanneq. Taamatut piareersarsimavit kuultinnannissannut, ilimagisimaviuk? Naa. Isumaqarlunga soorlu arlaannik pukkittunnguamik piissallunga ilimaginnginnakku. Randi Zeeb Sigurdsen siullermeerluni Arctic Winter Gamesimut peqataavoq nuannisaqaarlu. Misigeqqaarlunga assori nuanneq pissanganarlunilu. Ikerasammeersup aappaa Angunnguaq Mathiassen aamma siullermeerluni Arctic Winter Gameseqataavoq misigisanilu pissanganarnerarpaa. Nuanneq pissanganaq. Pissangajumagaanni. Lars Jeremiassenilu kammattaartulereerluni oqaluttuaraa. Nuanneq kammattaartorneq aliikkut. Tuluttut oqalunnersuaq. Ilaana sumi tamaani tuluttut oqalorujoq. Arctic Sportsimik unammisartoq Inuuteq Josefsen two foot high kickimi ippassaq unammeqataavoq. Ullorli unammiffiusoq siulleq marlunnik bronzennappoq. Maannamullu angusani nuannaarutigai. Nuannaaqaanga assorujussuaq. Soorlu piareersarluarnikuulluta, eqqartuilluarnikuulluta, pissangallunikuulluta. Tassa angusassat angugatsigit nuannaaqaanga. Arctic Sportsimi nunanut allanut sungiusaasoq Kim Rosing ullunut tulliuttunut neriuuteqarluarpoq. Angusarissaartoqassappallu qasuerluarsimanissaq pingaartillugu oqaatigaa. Tassa uku ullut tulliuttut aamma soorunami naatsorsuutigaarput ingerlalluassalluta. Ullormiit ullormut piareersarnigut ingerlattarpagut aamma pingaartipparput. Unammereernerup kingorna ingerlaannaq angerlamut qasuersariartoq. Una aqqutaa ungasilaarami unammiffitinninngaanniit najugaqarfitsinnut 45 minutsit missaanni busseqqaartaratta. Taamaattumik ullaakkut makiaarneq unnukkullu inajaarneq aamma pisarpoq. Qasuersimanissaq pingaartipparput. Nunatta avataani Issittormiut unammiuaarneranni KNR-imit aatsaat taama aamma aallakaatitsisoqartigaaq. Unammiuaarnernit aallakaateriikkat nittartakkatsinni knr.gl-imi takuneqarsinnaapput. Aamma suut aallakaatinneqarumaarneri takuneqarsinnaallutik. Tamakkuupput ullumi saqqummiussinnaasagut, unnuk naalluarisiuk.